Okay, góðan daginn. Árið við Rúnar að fara að flytja okkar erindi. Menntun fyrir alla, framtíðarsýn og tillögur um aðgerðir. Rúnar, þú er að fletta. Já, ég er að sjá það. Yes. Jobb, já. Og þar sem að sem sagt, við erum að tala skýrslu sem að, og tillögugerð sem við gerðum fyrir menningarmálaráðuneytið niðurstöðu funda sem að voru á vegum stýrihóp sem menntu fyrir alla haustið 2018 og tillögurnar snúa að því hvernig festa megi betur í sessi stefnu yfirvalda menntun fyrir alla á Íslandi og þessi vinna var liður í eftirfylgd með úttekt og skýrslu Evrópumiðstöðar menntun fyrir alla sem að frá 2017. Nú á haustmánuðum 2018 var boðað til funda með fulltrúum allra sveitarfélaga í landinu til að ræða menntun fyrir alla sem liði í mótun nýrra menntastefnu til 2030. Það var haldin 41 fundur víðsvegar landið. Þar af voru 23 fundir með fulltrúum leik, grunn og framhaldsskóla, frístundaþjónustu, foreldrum, skólaþjónustu, skólaskrifstofu, félagsþjónustu og heilsugæslu, margir sem komu þarna að. Á fundunum voru haldin fræðileg erindi og umræðu verkefni sem voru síðan í umsjón skýrsluhöfunda. Nú lokaskýrslunni var skilað til ráðuneytis í júní 2019 og það má finna hana á vef menntamála ráðuneytisins. Á fundunum voru unnu þáttakendur að hópverkefninu Múrinn, menntun fyrir alla að ryðja hindrunum úr vegi. Það voru 126 hópar, svona 6-8 manns í hverjum hópi sem að tóku þátt í heildina og loka afurðin var varða með 10 atriðum sem hver hópur fyrir sig kom sér saman að væri mikilvægt til að efla menntun fyrir alla. Vörður allra hópana sem að þar sem þessum atriðum var raðað í forgangsröð voru síðan greindar svo að úr varð ein loka varða sem tillögur skýrslunar byggja meðal annars á. Nú, því næst, ef ég í skýrslunni, umræðan menntun fyrir alla sett í fræðilegt samhengi og þar eru kaflar sem að fjallum viðþorf til menntuna fyrir alla, stefnu og sýn, samstarf og samtal, menntun kennara og starfsþróun, stuðningi nemendur og þarfið þeirra, nám og kennslu, námsmat, lærdómssamfélög og kennslufræðilega forustu. Þetta fræðilega baksvið er síðan dregið saman í líkan af vistkerfi menntunar sem er hér. En vistkerfi menntunar er sem sagt greining á því hvernig kerfið er samansett úr helstu stoðum og ferlum sem hafa áhrif á þáttöku allra nemanda og þarf að hafa í huga til að hámarka tækifæri til náms. Hérna er nemandinn í miðpunktur kerfisins. Hann er umkringdur samtengdum kerfum sem eiga samskipti við hvert annað og mynda vistkerfið. Vistkerfið er samsett úr fjórum lögum utanum nemandann, það er semst yst er þá umgjör ríkisins, svo kemur umgjör sveitarfélaga, skólinn sem stofnun og loks námsrými nemanda. Innan hvers lag starfa svo hagsmuna aðilar sem hafa ákveðin hlutverk og bera ábyrða því að móta skóla og menntakerfi sem tekur á móti og menntar alla. Í miðkerfisins er nemandinn eins og aðsaði og hafa svo önnur lög þessa kerfis, bein og opin áhrif á hann í leik og starfi. Vistkerfið er svo undirstaða þess hvernig við greinum og staðsettum ábyrðina á þeim tillögum sem settar eru fram í skýrslunni. Já, þannig að þetta klikka nokkur sinnum. Já, er með þá hreinu. Þú með þá hreinu, kúl. Í skýrslunni eru setta fram tillögur í sjöliðum sem að miða því að efla menntun fyrir alla í íslensku skólum. Tillögurnar eru byggðar á grunni niðurstannana sem birtast í varðinni og þessu fræðilega samhengi og svo síðast en ekki síst á vistkerfinu sem það var nefnt hérna framan. Tillögurnar eru byggðar á því að sameiginlegt markmið allra aðgerðana sem í þeim felast sé að auka gæði náms allra nemenda og að menntakerfið í heild beri sameiginlega ábyrgð á því. Engar síður er gengið út frá því að ábyrgð á tilteknum málaflokkum geti tilheyrt einu eða fleiri lögum í vistkerfinu sérstaklega og séu þá að ábyrgð hagsmuna aðila og stjórnenda sem þar starfa. Og þetta er sem sagt þá kennaramenntun og starfsþróun, lærdómssamfélög, starfsaðstæður í skólum, mat á skólastarfi, skólaþjónustu
og samspil kerfa og nýting fjármagns. Já, á ég þá að taka við núna. Gjörðu svo vel. Nokkað fyrir. Já, ég ætla sem sagt þá að taka við núna og fara aðeins svona skauta yfir þessar tillögur okkar. Það verður náttúrulega mjög, svona að fara mjög fljótt yfir sögu. En já, eins og Edda sagði, þá gerum við göngum út frá því að þessar tillögur okkar séu til þess að færa, já, þetta er svona tillögur aðgerðir sem eiga að færa veruleikann í skólastarfi nær stefnunni menntun fyrir alla og þeim hugmyndum sem hún byggð á. Og eins og Edda sagði, þá göngum við út frá því að nemandinn sé miðpunktur allra þessara tillagna, þannig að sameiginlegt lokamarkmið þeirra sé að allir nemendur njóti menntunar í heimaskóla, þar sem þeir eru fullgildir þáttakendur í skólastarfinu, hafa lýðræðislegan rétt til sjálfræðis og þáttöku í ákvörðunum sem að varða þá sjálfa. Tilheyri lærnum samfélagi þar sem fjölbreytileikinn virtur og búið við sameiginleg gæði námsreynslu og námsumhverfis. Þar sem þeir fá viðfangsefni sem eru merkingarbær og vitsmunalega krefjandi og leiða til árangur sem að býr þá undir lífið. Fyrsti flokkur tillagnanna eins og kom fram á glærinu áðan er kennaramenntun og starfsþróun. Og kjarninn í tillögum okkar þetta efni er að styrkja kennslufræði menntunar fyrir alla, bæði í grunnmenntun allra kennara og sem grundvallar þátt í starfsþróun þeirra á ferlinum. Við göngum svo langt að leggja til að kennslufræði menntunar fyrir alla verði þungamiðja í starfsþróunar áætlunum og starfsþróun í hverjum skóla og stuðningur við slíka starfsþróun verði eitt af lögboðnum hlutverkum háskólana sem annars kennara menntun. Þannig að tengsl háskólana við starfsvettvang kennara á þessu sviði verði skýr og nánari en eru kannski núna. Nú hér ábyrðin auðvitað margþætt, hún bæði hjá menntamálaráðuneyti, hún hjá sveitarfélögum og hún hjá háskólunum og síðast en ekki síst náttúrulega hjá skólunum sjálfum. Í boðskap okkar á fundunum sem að Edda sagði ykkur frá í upphafi og í allri okkar umfjöllun þá höfum við gengið út frá því að þróun lærdómssamfélaga í skólum þar sem að kennarinn og aðrir starfsmenn læra hver af öðrum og hver með öðrum sé líkillinn að því að þróa starfshætti sem miðað menntun fyrir alla. Og við leggjum til að slíkt tal verði ekki bara svona einhver fagurgali á hátíðastundum heldur fyllt eftir með raunverulegum aðgerðum. Og hér liggur ábyrðin á frumkvæði auðvitað hjá stjórnvöldum en ekki tíður náttúrulega hjá skólum og kennurum sjálfum. Því að það eru vitaskuld þeir sem að mynda það lærdómssamfélag sem við erum að kalla hér eftir. Nú, það mætti segja margt starfsaðstæður í skólum en okkar tillögur beinast kannski einkum að starfsaðstæðum á leikskólastíginu og að því að rannsaka orsakir vaxandi álags og kulnunar kennara á öllum skólastígum og hvernig hægt sé að bregðast við því með breytingum á starfsumhverfi þeirra. Nú, við lítum ekki á mat á skólastarfi, hvorki sjálfsmat eða ytra mat sem svona neitt töfra meðal kannski. En við erum okkur einhver síður vel meðvituðum möguleika þess sem hreyfi afls fyrir skólaþróun. Við göngum út frá því sem tillögum að mat sem að ekki leiðir til aðgerða sé í raun og veru svona frekar fánýt iðja. Og þess vegna leggjum við til að það verði sérstök áhersla á að skólar njóti leiðsagnar við eigið sjálfsmat og hvernig þeir geta byggt þróunar áætlanir og framkvæmt þeirra á niðurstöðum slíks mats og auðvitað ekki síður hvernig þeir geta notað síðan ytra mati sem að nú þegar fer fram í þessu sama skyni.
skólaþjónusta er okkur hugleikinn í þessum tillögum og ég sjálfur og reyndar fleiri af höfundum skýrslunnar hér þetta sem komi hér úr Háskólanum Akureyri erum í rannsóknarhópi fræðimanna hér við HA sem að rannsaka starfshætti skólaþjónustu á Íslandi. Það sem við höfum þegar séð í niðurstöðum þeirra rannsóknar mjög mikil áhersla á það sem við getum kallað svona læknisfræðilegt eða klínist sjónarhorn slíkrar þjónustu. Það sem að fyrst og fremst reynt að fást við vanda nemenda með því að meðhöndla einstakar nemenda með því að meðhöndla þá sjálfa frekar en að horfa til samspils nemandans við námsumhverfi hans. Það fer sem sagt miklu minna fyrir því hlutverki skólaþjónustuna sem þó alveg skýrt í reglugerð hana. Þannig að þetta styðja skóla sem stofnanir, sem faglega stofnanir og starfsfólk þeirra í starfi. Við höfum líka séð að skólaþjónustan mjög misjöfn eftir sveitafélögum og þau eru mjög misjöfn í stakk búin til þess að sinnenni. Og svo eru þetta svo staða að það engin skólaþjónusta sem nær til framhaldsskóla eða tónlistarskóla. Við erum þess vegna mjög upptekin af hlutverki í skólaþjónustunnar og gerum ítarlega tillögur eflingu hennar og áherslubreytingu sem miðar að því að draga úr þessari klínísku nálgun sem ég nefndi áðan og efla stuðning við kennara og skóla og efla samstarf háskóla og skólaþjónustu og sumt af því af þeim tillögum sem ég hef drepið á til dæmis um starfsþróun gangabeilinis út frá því. Nú síðasti þátturinn í tillögunum okkar það sem við köllum samspil kerfa og nýting fjármagns. Þetta mjög flókin þáttur í þróun menntuna fyrir alla. Og við búum við þann veruleika skólakerfinu að það að greina nemendur og gefa þeim vottorðum einhvers konar frávik séu ávísun á fjárveitingu bæði frá Jöfnunarsjóði sveitarfélaga og ekki síður frá sveitarfélögunum sjálfum. Það eru margir sem telja að þessi veruleiki grafi í rauninni undan stefnunni um menntun fyrir alla og beini fjármagni og mannafla og öðrum björgum að því að sinna fámennum hópi nemenda í stað þess að gagnast heildinni. Það eru ekki greiningar hvetjandi og setur allar þessar greiningastofnanir á hliðina. Og við fáum reglulega fréttir í fjölmiðlum og nú síðast í fyrradag líklegast á rú.is af löngum biðlistum eftir greiningu hjá þessum stofnum eins og greiningar og ráðgjafstöð ríkisins og hegðunar og manningirsni, hvað heita nú allar. Í sem stystum máli þá leggjum við áherslu á að brjótast út úr þessum vítaring og að það þurfum við að halda áfram þeirri vinnu sem reyndar þegar í gangi og Edda tekur meðal annars þátt í að endurskoða útdeilingu fjármagns til skóla að þessu leyti. Annað liður sem tengist þessu að samhæfa stuðningskerfin utan nemendur og fjölskyldur þeirra, þar að segja innan skólanna og skólaþjónustuna, sameina skólaþjónustuna, félagsþjónustuna og heilbrigðiskerfið. Og sama hátt þarf að samhæfa vinnu sérfræðinga innan skólanna þegar málefni einstakra nemenda kalla á það og svo samstillingu þessa sama starfsfólks við sérfræðingana utan skólans. Og þetta náttúrulega mjög stórt mál og gengur í rauninni þvert í gegnum öll lög vistkerfisins og kallar á víðtaka sama ábyrgð allara þeirra sem eru í forsvari og ábyrgð fyrir hverju lagi. Þá ætlum ég nú ekki að segja meira og byrði Eddu að hafa hérna síðustu orðin þetta. Já, svona að lokum að þá er sem sagt í kringum eða fyrir hvert þema eru gera tillögur aðgerðir og það eru settir fram hverjir eru ábyrgðar aðilar og hver tillaga getur náttúrulega verið þá á ábyrgð fleiri en eins lags í hérna vistkerfinu. Og við leggjum áherslu á að tillögurnar eru leiðbeinandi en ekki boðandi. Og framkvæmdin alltaf opin af því að menntun fyrir alltaf ferli sem að ræðist af aðstæðum og menning á hverjum stað. Áætlunum framkvæmd er svo annar handleggur en tillögurnar í raun og veru eiga að vera þá grunnur að þenni. Og í raun og veru ætti að vera þannig að hvert skólasamfélag ætti að efna í sína fundaröð, múr, vinnu og vörð. Og við getum sagt svona lokum að þessum tillögum verður vissulega ekki komið til framkvæmda öllum í einu, en það skiptir á mestu máli að hefjast handa og láti ekki staðan umið fyrir en að leiðirnar til að efla menntun fyrir alla hafa verið kortlagðar. Takk fyrir. Já, þá
Jónína var að stoppa upptöku væntanlega.